mejor dicho, konnichiwa, porque hoy os voy a hablar de una práctica japonesa muy saludable, el Shinrin-yoku o baño de bosque. Consiste en visitar un bosque sumergiéndose en él con los 5 sentidos, para obtener bienestar y de paso beneficios para la salud. Así que me voy a transportar a mi montaña favorita, el Moncayo, que reúne una gran variedad de bosques. Vamos a conocerlos y a bañarnos en ellos. El primer baño de bosque va a ser en este pinar, pino silvestre en el Prado de Santa Lucía, en pleno Moncayo. Esto no es un bosque, es un prado, es un pastizal subalpino donde nace el río Huecha, pero estoy rodeado de un bosque de pino negro maravilloso. Es el barranco de Morana y vamos a profundizar en este bosque. Este bosque se encuentra a mucha altitud, a más de 1600 metros. Es un pino de repoblación que cubre zonas próximas a las cumbres. Aquí el baño de bosque resulta relajante. Robledal de Cueva de Ágreda, a los pies del Moncayo, con robles rebollos algunos centenarios. Quizá este lugar formó parte del mítico bosque sagrado de Buradón mencionado por Marcial. Es un lugar ideal para ese baño de bosque tan necesario y tan estimulante. Me quedo aquí, junto a este roble centenario. Me dispongo a entrar en la dehesa de Fuentes, un bosque de encinas a los pies del Canto Hincado, una estribación del Moncayo. Vamos.
En un vídeo anterior sobre el bosque sagrado de Buradon apunté que quizá este lugar podía ser una de las ubicaciones de ese bosque mítico que menciona Marcial en sus epigramas. ¿Dónde se encontraba? No se sabe, pero Marcial menciona un encinar sagrado, y esto es un encinar a los pies del Moncayo. Me siento aquí, delante de esta vieja carrasca. Un bosque singular en el Moncayo, abedules, un bosque nórdico que por la latitud en la que nos encontramos es absolutamente inusual y muy bello. Vamos a penetrar en uno de los bosques más fascinantes del Moncayo, el Hayedo. Acompañadme. Un bosque de hayas es un lugar peculiar. Se producen unas sombras que no permiten el crecimiento de casi ninguna otra especie vegetal. Por lo tanto, tenemos un sotobosque despejado. Y aquí los baños de bosque son especiales. Hayedo de Peñarroya, un hayedo espectacular. Por eso, esta vez llevo una cachava, porque mi paseo va a ser tranquilo, sosegado y emocional.